Ma räägin MTÜ Uuskasutuskeskuse näitest, kus ma olen ise üks asutajaga praegu juhatuse liige, et MTÜ Uuskasutus on sotsiaalne ettevõte, ja mis lahendab sellist probleemi või ta algatati selleks, et kuna tarbimine on liiga suur, siis oli mõte selles, et Uuskasutuskeskus võiks edendada taaskasutust või uuskasutust ja anda keskkonnaharidust, et tarbimine väheneks. Ja ütleme see viis, kuidas siis uuskasutus seda läbi sotsiaalse ettevõtluse lahendab, on see, et me rajame füüsilisi poode või uuskasutuskeskusi, kus siis inimesed saaks ära tuua oma asjad ja samas see läheks siis nagu ringlusse. Ja ta on sotsiaalne ettevõte läbi selle, et ütleme, see on nagu kaks poolt, et ütleme, äripool on see, et see poedide võrgustik toimub nagu tavaline äriettevõte, et eesmärk on teenida raha, millest siis läheks keskkonnaharidusse ja nagu poodide ülevalpidamisse. Ja nüüd see sotsiaalne pool on see, et kuna inimesed annavad asjad tasuta ära, või et kuna ta on MTÜ, siis soodustab seda, et inimesed tooks meil asju, et me nagu toimime väga palju läbi vabatahtlike tööpanuse ja läbi ka vabatahtlike koostööpartnerite, kes aitavad meil seda ellu viia. Ehk sisuliselt see on, see on 5 aastat nüüd toiminud see mudel, me oleme läbinud väga raskeid aegu, aga me oleme päris palju nagu õppinud sellest ja ütleme, see on täpselt selline kombinatsioon, et kus on näha, et tegelikult kandev sotsiaalne idee pluss nagu oskuslik, nagu majanduslik või äripool, et kui need kokku panna, tegelikult see on nagu väga võimas mudel, millest me näeme, et siin Eestis võiks nagu lähimalt aastate jooksul päris suur kasv olla. Et selline kogemus.